Hola chicos y chicas, ¿cómo están? En el video de hoy les voy a enseñar efectos de sonidos que sí o sí tienes que tener para tus videos de YouTube. Así que comience el video. What the fuck? Así que bueno chicos, si les gustó el video no olviden darle like, comentar, compartir y nosotros nos vemos en el próximo video. Bye.